Hello all. We entered the village of the herders and were amazed at the business skills of the women there. We feasted with them on the tasty food that was served as well, and we have more interesting things in reserve. முல்லை நில கோவலரின் குழலிசை தொடுத்தோல் மறிய வடுவாள் நூனடி விழுந்துண்டு ஊன்றிய மழுத்தின் மண்கை ஊரிகா ஊர்ந்த மறுபடு மயிர்ச்சுவல் மேம்பால் உரைத்த ஓய் ஓங்குமிசை கோட்டவும் கொடியவும் விரை காட்ட பல்பூமிடைந்த படலை கண்ணி ஒன்று அமர்ருடுக்கை கூளார் இடையன் கன்று அமர் நிறையொடு கானத்து அல்கி நுண் அவிர்ப்புகை கமழ கைமுயன்று ஞழிகோல் கொண்ட பெருவிரல் நெகிழி செந்தீ தொட்ட கருந்துளை குழலின் இன்தீம் பாலை முனையின் குழிமின் புழற்கோட்டு தொடுத்த மரல்புரி நரம்பின் வில் யாழ் இசைக்கும் விரல் ஏறி குறிஞ்சி பல்கால் பறவை கிளை செத்து ஓர்க்கும் புல் ஆர் வியன் புலம் போகி the mellifluous flute of the herders. The scar of unremoved slippers on feet, sturdy arms that held the herding sticks, hairy shoulders scalded by bearing the loads, drenched with dripping milk and afar. From tall peaks the creepers mixed with many flowers strung into garlands. The herder with tight loin cloth who feasts on milk and rice. Amidst the forest greens loved by his cows, lovely smoky twigs twirled by hand, fired to cause holes with success, scarlet flame drilled black-holed flute, hitting your beloved lute's melody of bubble tree, carved and crafted with strings. Bow lute may you string to sing the mounts along with the tunes of the buzzing bees. Cross the grassy meadow wide and far. The poet describes the melodious music that one can hear from the flutes of the cow herd on the mountains. He says that the herdsmen had handcrafted flutes that were crafted using fine bamboos of the mountains. They were strong men who had scars of bearing heavy weights and constant walking. And he says that once they listened to the flutes, they would surely hate the strings of their lutes. But he encourages them to play a melody to suit the surroundings of the mountains as they cross the grassy path. முல்லை நிலத்து உழுது உண்பாராது ஊர்களில் கிடைப்பன முள் உடுத்து எழுகாடு ஓங்கிய தொழுவுடை வரைப்பில் பிடிகணத்து அன்ன குதிருடை முன்றில் களிற்று தாழ் புரையும் திரிமரப்பந்தர் குறுஞ்சாட்டு உருளையோடு கலப்பை சார்த்தி நெடுஞ்சுவர் பறைந்த புகைசூழ் கொட்டில் பருவ வானத்து பாமழை கடுப்ப கருவை வேய்ந்த கவின்குடி சீரூர் நெடுங்குரல் பூளை பூவின் அன்ன குறுந்தாழ்வரகின் குரல் அவிழச் சொன்றி புகரிணர் வேங்கை வீக்கண்டன்ன அவரை வான் புழுக்கு அட்டி பயில் உற்று இன்சுவை மூரல் பெருகுவீர். What one gets from the mountains. The groves tightly spotted with thorny bushes, pulses grown tall like she-elephants in a yard, like thick legs of mammoths wooden pillars of the tents, with wheels of small barrow fastened to plows, smoking tall walls of the sheds, like the dark clouds cluttered, hay-thatched huts rode in the pretty-looking villages, grown like the curdle flowers, the millets, the tiny specks of narrow stalks of paddy cooked, as if spotted the golden quinoa flowers, parboiled rice with beans cooked to perfection, will you feast upon. The poet here explains the beautifully laid villages with small huts that belong to the farmers who lived on the mountains. Their yards would be covered with a tent-like structure and they would be held by strong and thick wooden pillars. Beyond the yard, one would notice smoke arising out of the chimneys in the kitchen. These houses would be fenced with wild thorns, and from above, when seen, the huts would resemble dark clouds scattered across the sky.
Whichever house they step into, they would be served with millet rice and cooked beans, which would look like a pile of golden quinoa flowers with spots of white girdle flowers. மருதநிலத்தை சேர்ந்த முல்லை நிலம். ஞாங்கர் குடிநிறை வல்சி செஞ்சால் உழவர் நடைநவில் பெரும் பகடு புதவில் பூட்டி பிடிவாய் அன்ன மடிவாய் நாஞ்சில் உடுப்பு முகமுழு கொழுமூழ்க ஊன்றி தொடுப்பு எரிந்த உழுது துளற்படு துடவை அரிப்புகு பொழுதின் இரியல் போகி வண்ணக் கடம்பின் நறுமலர் அன்ன வளர் இளம் பிள்ளை தளியிக் குறுங்கால் கரையணல் குறும்பூள் கட்சி சேர்க்கும் வன்புலம் இறந்த பின்றை farmlands on their woodlands. Based on this land, the grains gifted by the grand farmers, who fasten their robust oxen in the yards, tied to the plows as big as an elephant's knee, and bent like its trunk, the plow's arm. Plowed deep to sow and de-weeded farmlands, time for harvest when festivities frighten the golden skin like caramba flowers, their kids embraced tightly. The spindly-legged quails scamper across the farmlands, and later on, மருதநில கழனிகளில் காணும் காட்சிகள். நாற்று நடுதல், மென்தோல் மிதி உலை கொல்லன் முறிகொடிற்று அன்ன கவைத்தாள் அளவன் அழற்று அலை சிதைய பைஞ்சாய் கொன்ற மணப்படு மறுப்பின் கார் ஏறு பொருத கண் அகன் செருவின் உழா அன்னுன் தொழி நிரவிய வினைஞர் முடிநாறு அழுத்திய நெடுநீர் செருவில், a sight to behold on the farmlands. Like a blacksmith who handles smelting delicately, breaking the burrows of crabs in the fields, fighting the blades of the wild grass grown, plow that runs with its wide mouth deep, finely splitting and leveling the clay land, the farmers ready to plant the bunched up saplings across the watery farm. The poet here begins to describe the farmlands on the mountains. The step farming method is beautifully described by the poet. He says that using their strongest oxen, the farmers plowed their fields which were clayey in nature. In order to plow, they used a wooden plow crafted using strongest wood, and they were crafted expertly. He then begins to narrate the various steps involved in farming. The first step would be to clear their fields of weeds and wild grasses. The poet says that the farmers would wet the soil enough so that it would make it easier for them to plow through the rough wild grasses that usually have very strong roots. The next step would be to plow through the fields to make troughs for the saplings to be planted. The saplings would be bunched in equal sizes and strewn across for the men and women workers to plant. So, how advanced we were with agriculture. People back then, I'm talking about 2500 years ago, were experts in farming, and not on just plain lands but on mountains as well. With this note, I'm going to catch you in the next part with more technologies up our sleeve. Thank you.